Ni maandamano ma antu ba ntuura ya Kirimene, gicigo bunge kia Buuri, wandi ya Ruiri Rwarera, baria bakumeneria kugituka kwa njira iria igwatithanagia Ruiri na Kirua, na aria bakuuga kinya ndagacha iria yakagwa nteere inu nianjiritie ukondorua ni ruuji, na mono nkuruki ona contractor naorire na uti ngugi ikuruthika. Uuni inkurigara buruburu, na ndona yaka nti Miru, ndiona yaka ndi nthiguru ingi, nontu guti nginya barabara, nginya bikibiki yongwa itimenya gwitira aja. Atuthithirie ndaraca iji, twona kuunaira kuuma Ruiri tugita Kirua, nontu baatwi twitaga kilomita 10 kenda tugwata tugita bo Kirua, indi tukathithirua ndaraca iji i kilomita 4 aki gwita Kirua. Ugatege area iji yetu, kinya antu ibakuirite ku nontu bwa kugwa migurune. Thaa ikuurite, aana betu betite cukuru, bationa witira, nontu njira yetu, njira irikitie kwinyanga, itu buruburu bwana MCA mweta mwire na yatutethie, na inya Rindikiri tumuthura tutiji ineetire. Na kuumania na maandamano mamwe, ona bamwe baara bakuri ngugini ciao cia kibiashara, ibombire kwithirwa bakigitukirwa ni njira na kinya gutuika bakaibunga na maandamano. Uuni nkumite rutere rwa Ruiri, Kirua, alafu mbumite kwendia ndawa ciakwa no, ngikinya aja mbitite rutere rwa Kirimene Ruiri Rwarera, ndethira barabara itiumba ukurukika aja, na safari ndethira maandamano, aturi baja bai na maandamano nontu kinya aana bao batikumba gwita cukuru. Ningi guti kinya bikibiki yumba utagara au kana ngari. Safari ekwa kinya ni igukinya aja ya mwisho, na ndagwatanira abo ikio kwona ngwete abani kithiki giki, baitetera haki yao. Nandi ja thaa ii mbumite bwa Kirua, mbijirite iria. Nandi ikabindi ncwe antu baria bankamatire iria ndeeria, bambunirie ndeeji, kenda iria riu rita na tega nandi, na inya uria gukuurite njira ni nthuku, kwou tutiumba ukinyangia iria riu uria kubatere, inya no rithukire njirene. Nwe MCA wa wandi inu ya Ruiri Rwarera, Peter Mutuma Akarembe, acoketie akiugaga ati, mwanka guni na Mheshimiwa Kirua nari tukare nthi twone contractor uria na twandike petition mbuthi kiri antu ba Kirua na Ruiri Rwarera, nikenda antu baria ngugi iria yumba kuthithua. Na inya nje muntu igutegi mibuko 18 ya simiti, antu bamatukire na into bingi biikinja cia antu nau, na simiti iria niomire, kwou itiumba kurita ngugi kairi. Na nkuruki akari babu amwe na Mutuma bauga contractor uria apetwe ngugi inu no mwanka acheranue nwe. Twatigire twekirwa ntimeanga ni unyambo ciri aja tuti, eni inya itekirwa inya mbi kana mbi, uria antu bomba kuunwa, kuunira o na ngari na tubikibiki. Kwetha inya bikibiki iti utonya, imbi umba gutonya. Ngavana wetu, tafadhali, tuma antu baria bathithagia inspection cia njira beje ba inspect aja, beja batege, bone ethia keta bati gwakwa, kethia ne aki, contractor nwe turiuga kethia naakite, na ariwa, acunguswe amenye kio ti ngugi agitire atia? Aita. Uria oegite ndera na amatuka, tutimutigira au. Twina Mheshimiwa Kirua nari, tuka make sure resources cia antu betu ba Ruiri Rwarera kana Meru as large itiraura utheri. No mwanka tu make sure ukea kwithwa kwi wi ariwa agucokia bionthe kairi kana aingirwa. Kuma ntuura ya Kirimene gicigo bunge kia Buuri, Mbetwa Nicholas Chabari.